Marek Mosinski, sem var ákærður fyrir brunan á Bræðraborgarstíg í Reykjavík, var í dag sýknaður af kröfum refsingu en verður vistaður á öryggisgeðdeild. Þriðjungur sjálfstætt starfandi geðlækna er kominn á eftirlaunaaldur og margir sjá sér ekki fært að hætta því þeir geti ekki vísað sjúklingunum annað. Átta flokkar hafa komist að samkomulagi um stjórnarsamstarf í Ísrael sem virðist hafa að markmiði að koma forsætisráðherranum Benjamin Netanyahu frá. Netanyahu hvetur þingmenn til þess að stöðva það sem hann kallar stórhættulega vinstristjórn. Dönsku yfirvöld geta sent flóttafólk til dvalar í landi utan Evrópu samkvæmt nýsamþykktum lögum. Danskur þingmaður telur að þetta verði til þess að fólk hætti að koma til Danmerkur í leit að alþjóðlegri vernd. Mikið fjör hefur verið á Hvammstanga í dag þar sem haldið er upp á 2 ára veru sýrlenskra flóttamanna þar. Við verðum í beinni frá Hvammstanga í fréttatímanum. Gott kvöld, Marek Mosinski sem var ákærður fyrir 3 manndráp og 10 manndrápstilraunir með því að kveikja í húsi á Bræðraborgarstíg í Reykjavík í fyrrasumar var í dag sýknaður af kröfum refsingu. Hann var metinn ósakhæfur og verður vistaður á öryggisgeðdeild. 3 fórust í brunanum, 2 vegna koloxíðeitrunar og 1 þegar hún stökk eða féll niður af 3. hæð hússins þegar engar útgönguleiðir voru færar. Saksóknari krafðist þess að Marek fengi ævilangan fangelsisdóm og til varð hann skildi vistar á öryggisgeðdeild og varð það niðurstaðan, en geðlæknar voru sammála hann hefði verið í geðrofs ástandi. 17 manns kröfðust bóta í málinu og þarf Marek að greiða á 3. tug milljóna í bætur. Í sjálfu sér þetta alveg í samræmi við það sem að svona var við búið. Ákæruvaldið gerir náttúrulega alltaf í svona málum aðalkröfu um refsingu og varakröfu þá að menn séu vistaðir á öryggisgeðdeild. En ákæruvaldið lagði málið þannig upp að það væri svo sem allt sem benti til þess að hann hefði verið ósakhæfur á verknaði stundu. Marek verið vistaðir á öryggisgeðdeild ótilgreindan tíma. Megin reglan er sú og það er ekki fyrir fyrsta lagi ári eftir að endanlegur dómur liggur fyrir sem hægt er að fara fram á rýmkun. Stefán Karl Kristjánsson, verjandi Mareks, bendir hins vegar á að hann hafi nú setið í gæsluvarðhald í rúmlega ár. Nú er hann búinn að vera ár og þá spurningin þarf hann að bíða í annað ár til þess að bera það undir dómstóla að því hann er búinn að setja á gæsluvarðhaldi. Það er kannski eitthvað sem maður má skoða og hvort að kerfið sem slíkt sé kannski ekki alveg rétt tryggt eða rétt byggt til þess að taka á slíkum málum. Þá taldi einn geðlæknir að þar sem engin skýr dæmi væri að Marek hefði áður farið í geðrofs ástand gæti verið að það myndi einungis gerast í þetta eina skipti. Hann væri vissulega ósakhæfur en hins vegar væri ekki þörf á að láta hann sæta öryggisvistun. Ég held að þegar geðlæknar í málinu sér ekki algjörlega sammála að þá þurfum við að fá fleiri til þess að segja sína skoðun. Verður þessu áfrýjað? Það er ákvörðun í skjólstæðings en ég til alveg hérna ástæða til þess að láta reyna á okkurinn þætti. Ingvar Þór Björnsson hefur fylst með málinu. Ingvar, það er tæplega ár frá brunanum en rústirnar standa þarna ennþá. Jú, gjör ónýtt húsið stendur enn og enn leggur frá því brunalykt. Íbúar hér í hverfinu hafa ítrekað kvartað vegna þessa og í dag ræddum við ungan mann sem býr hér í húsinu á móti ásamt fjölskyldinu sinni. Hann er með glugga sem snýr út að brunarústunum. Hann var að koma heim þegar brunin varð og var því vitni að öllu sem gerðist. Ég kom niður götuna og ég sá allega blóði. Þetta var bara blóð á gangstéttinni, bara beint eftir að mögulega þegar hún hoppaði inn af húsinu og ég man lítið hvað gerist, ég var í frekar miklu sjokki, sko. Ég sá sko þegar við verið að bera út fólkið eftir eldinn. Kjartan segir það hafa haft mikil áhrif á sig að verða vitni að brunanum. Daginn eftir það, þá vissi ég alveg hvað var í gangi með mér, sko. Ég var bara ennþá í sjokki, ég var ekki alveg með fulla meðvitund á hvað var í gangi í kringum mig. Ég var reyla bara alltaf einn. Ég stundum nefnt ekki að fara að hitta vini mína eða gera eitthvað. Íbúar í hverfinu er orðnir langþreyttir á að þurfa að horfa á rústirnar á hverjum degi og rifja upp erfiðar minningar. Það er náttúrulega mikið verra á húsi sé, hann er bara ennþá fyrir framann og ég er búin að jafna mig smá á þessu, en þetta er samt út af því að húsið hann fyrir framann, þá er þetta alltaf að minna mig á þess að
það sem gerðist og þeir ekkert búin að vera að hugsa þetta þannig ég kannski getur svo opna gardínunar á morgnana og sé þetta hús. Hvað finnst þér að eigendurnir hafa einmitt bara skilað þetta eftir svona? Mér finnst það vanvirðing í alveginni, vanvirðing gagnvart okkur og fólki í kring út af því að við þurfum að lifa með þetta. Kjartan segist hafa fært til tölvuna í herbygginu sínu sem var við gluggan til að vera ekki sífellt að horfa á það sem eftir stendur af húsinu við Bræðraborgarstíg 1 og lokaða gluggum vegna brunalyktarinnar. Það ennþá lykt að þessu út af eldinum, það ekki ennþá farið, það út af því ekki búin að vera þrýfa neitt, það allt eins og þetta var áður. Nú, þorpið Vistfélag keypti húsið áramótin af HD Verk sem átti húsið þegar brunin varð, en verkefnastjóri hjá Vistfélaginu segir að húsið verið rifið á næstu dögum. Við fengum starfsleyfi á 15 daginn var og núna erum við að bíða eftir leyfi til að þrengja götu hér til að afmarka öryggissvæði í kringum húsið áður en það rifið. Þegar það kemur í hús þá munum við hefja niðurrif. Við erum tilbúin með vélar og tæki og verktaki á okkar vegum. Þannig að öðru hvora með við helgi, vonandi í dag eða morgun eða mánudaginn. Runólfur bindur vonu við að búið verða að rífa húsi og hreinsa lóðina fyrir 17. júní. Hann segir allt framkvæmda ferlið hafi verið flókið. Ég held að veri tilefni til að fara yfir regluverki og reyna einfalda það. Það kannski lærdómurinn, en að því þetta flókið, það eru margar stjórnsýslu stofnanir sem koma að þessu. Fyrir utan svo tryggingafélag og eiganda og svo framvegis. Þannig að þetta hefur tekið langan tíma, já, full langan tíma. Og væri örugglega hægt að gera þetta á skemmri tíma en þá þurfum við að setjast niður og fara yfir ferlana. Tilstendur að reisa smá íbúður fyrir eldri konur með mikilli sameign, eins konar systrahús á lóðinni, sem Runólfur segir eiga einstaka sögum. Þar hafi til að mynda áður verið sveinsbakari sem hafi verið félagsmiðstöð fyrir hverfið. Ég held að minningu þeirra sem fórust hér í fyrra og þessara hörmungar atburða verði best haldið á lofti með því að endurvekja eitthvað slíkt, eitthvað fallegt, eitthvað gott. Frá árinu 2018 hefur engin lokið sérnámi í geðlæknisfræði hér á landi. Þriðjungu sjálfstætt starfandi geðlækna er komin á aldur og oft er meir en ársbið eftir tíma. Fréttastofa ræddi í gær við Brynju Björk Herdísardóttur, unga konu sem býður eftir því að komast að hjá geðlækni á stofu. Hún gæti þurft að býða mánuðum, jafnvel árum saman. Ásóknin hefur vaxið talsvert undanfarin ára áratugi. Og framboð á þjónustu geðlæknastofu hefur á sama tíma minnkað. Staðan er þannig að flestir geðlæknar eru hættir að taka við nýjum sjúklingum. Nýliðun í stéttin er ekki upp á marga fiska. Frá árinu 2018 hefur engin lokið sérnámi í geðlæknisfræði á Íslandi og ekki er gert ráð fyrir ný útskrifuðum geðlæknum inn á vinnumarkaðin fyrir ná næsta ári. Nú eru 29 geðlæknar starfandi á stofu. Fyrir áratug voru þeir 39. Stéttin eldist hratt. Þriðjungur sjálfstætt starfandi geðlækna er komin á eftirlaunaaldur. Karl segir það sérstætt áhyggjuefni. Mörgum finnist þeir ekki geta hætt. Það eru engir raunni sem að geta tekið við þeirra sjúklingum. Og menn eru oft í þeirri stöðu að eiga ekki annar að kosta völ en bara útskrefa fólk í raunni á heilsugæslu sem að í raun og veru er í þörf fyrir að vera með geðlækna áfram. Svo eru þau sem komast ekki að. Margt fólk sem fengið hefur ADHD greiningu og er í þörf fyrir lyfjameðferð fær til dæmis engin lyf því forsenda lyfjagjafar er tími hjá geðlækni. Ekki er haldið sérstaklega utanum fjöldan sem býður eftir tíma hjá geðlækni en biðlistin er mjög langur að sögn Karls. Ég held að fólk vera að gera ráð fyrir að þurfa að býða sennilega allavegna ár því miður. Brynja Björk er því langt í frá að vera svo eina í þessari stöðu. Danska þingið samþykkti í morgun lög sem heimila yfirvöldum að senda umsækjendur alþjóðlega vernd til ríkja utan Evrópa meðan þeir bíða niðurstöðu sinna mála. Talsmaður framkvæmdastjórnar ESB í málefnum flóttafólks segir lögin ekki samræmast Evrópulöggjöf. Ekki aðeins á flóttafólkið að bíða niðurstöðu í þriðja ríki því að ef dönsk yfirvöld veita fólki alþjóðlega vernd má það samt ekki koma aftur til Danmörkur. Heldur færða leyfi til að búa í landinu þar sem það beið niðurstöðunar. Danskir fjölmiðlar greina frá því að yfirvöld hafi átt í viðræðum við Egyptaland, Eritríu og Eþíópíu að hýsa flóttamenn sem hafa sótt hæli í Danmörku. Á dögunum undirrituðu fulltrúar Rúanda og Dana vilja yfirlýsingu samvinnu í málefnum flóttamanna. Frumvarpið var samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta.
Það er þó umdeilt og hefur flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna meðal annarra mótmælt lögunum harðlega. External processing of asylum claims raises fundamental questions about both the access to asylum procedures and effective access to protection. It is not possible under existing EU rules or proposals under the new pact on migration and asylum. Danir eiga aðild að Evrópusambandinu og ætlar framkvæmdastjórn þess að skoða málið vel á næstu dögum áður en ákvörðun verður tekin næstu skref. When people realize that they will have to be sent back to a country outside Europe if they arrive in Denmark, they will stop going to Denmark. And that will mean that they will stop putting themselves in a dangerous situation on the Mediterranean Sea. Well, first of all, it's nonsense to say that it's going to stop sea crossings because it will not be possible to apply for asylum in the center. So people have to cross the sea anyway. So that's just ridiculous to call it kind of humanitarian. Málið var rætt í óundurbúnum fyrirspurnum á Alþingi í dag. Dönsk stjórnvöld hafa tekið það skýrt fram að þau vilji vinna með öðrum löndum að þessu verkefni. Og því spyr ég hæstvirtan dómsmálaráðherra hvort að það komið til greina mati ráðherrans að vinna með Dönum að þessu verkefni. Dómsmálaráðherra sagði að ná þyrfti breiðari samstöðu um málaflokkinn í allri Evrópu en að staða þessa mála gæti verið betri. Og meðan staðan er svona ósamstíga kannski í Evrópu eins og við sjáum milli landa að þá held ég að sé mikilvægt að við mörkum okkur líka skýra stefnu hvernig við ætlum að hjálpa þeim sem þurfa mest á því að halda í þessu kerfi. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hvetur þingmenn til þess að greiða atkvæði gegn nýrri ríkisstjórn átta flokka sem samkomulagið náðust seint í gærkvöld. Verði ný ríkisstjórn ekki samþykkt ganga Ísraelsmenn til kosninga í fimmta sinn á tveimur árum. Nokkrum mínútum áður en að frestur til stjórnarmyndunar rann út í Ísrael í gær kom tilkynningum að samkomulag hafði náðst. Yair Lapid, formaður miðjuflokksins IS Atid, leiddi viðræðurnar við Naftali Bennett, formann hægri flokksins Yamina. Sex minni flokkar verða með þeim í ríkisstjórn sem myndi binda enda á 12 ára stjórnartíð forsætisráðherrans Benjamins Netanyahus. En hverjir eru þessi tveir menn sem vilja skipta með sér embætti forsætisráðherra Ísraels næsta kjörtímabilið? Yair Lapid er 57 ára og fyrrum fréttaþulur. Meðal kosningaloforða hans var að draga úr áhrifum trúarstofnana í landinu. Hann segir styðja tveggja ríkja lausn Ísraels og Palestínu en hefur sömuleiðis sagt að árásagirni palestínumanna standi í vegi fyrir henni. Þá hefur hann sagt að sumt sé ekki til umræðu í friðarumleitunum þeirra til að mynda yfirráð yfir Jerúsalem. Naftali Bennett er 49 ára fyrrum ráðgjafi og samstarfsmaður Benjamins Netanyahus. Bennett er fyrrum menntamála og varnarmálaráðherra í ríkisstjórnum hans. Hann er sonur innflytjenda frá San Francisco og hagnaðist verulega á sölu öryggisbúnaðar til Bandaríkjana. Hans helstu áherslur í pólitík eru frekari innlimanir á landsvæðum Palestínumanna og hann er alveg mótfallin hugmyndinni sjálfstætt ríki Palestínu. Fulltrúar átta flokka kvittuðu undir samstarfsyfirlýsinguna í gær, þeirra á meðal Mansour Abbas sem leiðir RAM-flokkinn. Ef afverður yrði það þá í fyrsta sinn í áratugi sem flokkur Araba á sæti í ríkisstjórn landsins. Netanyahu leist ekki nema rétt mátulega á ráðahaginn. Allir hægri sinnaðir þingmenn verða að stöðva þessa hættulegu vinstristjórn, skrifaði hann á Twitter síðu sína eftir tíðindin í gær. Þó Lapid sem leiddi stjórnarmyndunar viðræðurnar teljist sannarlega vinstramegin við Netanyahu á pólitíska rófinu, koma hinir flokkarnir í stjórnarsamstarfinu mun víðar af pólitísku mælistikunni. Birta, samkomulag þessara átta mjög svo ólíku flokka sætir tíðindum en þetta komið í höfn hjá? Nei, það það ekki alveg. Þingið þarf að greiða atkvæði og samþykkja ráðahaginn og það líklegt að atkvæðagreiðslan fari fram í næstu viku. Á Knesset sem ísraelska þingi þá eru 120 þingsæti og þessir átta flokkar sem vilja mynda þessa nýju ríkisstjórn eiga 61 sæti sem minnsta mögulega meirihluta sem að í boði er. Svo að það má auðvitað mjög litlu muna í þessari atkvæðagreiðslu. Og eins og við sáum í fréttina áðan þá Netanyahu byrjaður og mun líklega halda áfram að reyna að fá þingmenn til að greiða atkvæði gegn þessum ráðahag.
En þessir aftaflokkar, þeir viljast ekki eiga neitt annað sammeðinlegt en að vilja losna við Netanyahu og það getur valla talist vænlegur grundvöllu ríkistjórnarsamstarf. Nei, kannski ekki, en stjórnarsáttmáli nýja, hann kveður reyndar á að nýja stjórnin ætli að vera svona stjórn allra Ísraelsmanna og svo ætla þeir að virða andstæða skoðanir sem að verður líklega mikilvægt fyrir þessa áttaflokka sem að ætla að vinna saman. En svo kannski spurning hvort að kosningaþreyta komi til með að virka sem eins konar lím fyrir þessa áttaflokka. Ef að þetta gengur ekki upp hjá þeim, þá þurfa Ísraelsmenn að ganga til kosninga í fimmta sinn á það bil tveimur árum. Og það kannski ekki sérstaklega spenntu fyrir því og líka ekkit endilega líklegt að það væri einhver ný niðurstaða sem kæmi ef það yrði kosið á morgun eða hinn. En það rétt, á pappírunum þetta kannski ekki sérlega vænlegt til langlífis, þar að segja mynda stjórn gaggert til að halda einhverjum öðrum frá völdum. En stjórnmálafræðingar segja að ef að þau hefja samstarfið á því sem þau þó ná saman þá gæti þetta ennst hjá þeim. So this coalition may hold on if it will be in place, may hold on first if it will keep good personal relationship between the leaders of the different parties, the eight parties that... are part of this coalition and if they will concentrate on things that they have agreements on, like funding the health system, like building infrastructure, like the need for specific reforms in Israeli government system, in the electoral system. But if they will look all the time at the things that they do not agree on the policy that have to do with the settlements, on differences in economic policy, etc., this will not, they will not be able to sustain themselves for a long time. Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra hefur sent formlega kvörtun til yfirkjörstjórnar Sjálfstæðisflokksins og telur að framboð Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur dómsmálaráðherra hafi brotið prófkjörsreglur flokksins. Bæði berjast þau oddvitasæti flokksins í Reykjavík fyrir komandi alþingiskosningar. Sigurður Helgi Birgisson, umboðsmaður framboðs Guðlaugs Þórs, segir að framboð Áslaugar hafi haft aðgang að félagaskrá flokksins sem sé ekki leyfilegt og skapi jafnframt aðstöðumun á milli frambjóðenda. Yfirkjörstjórn flokksins í Reykjavík sendi frá sér úrskurð vegna málsins á 7. tímanum og var niðurstaðan sú að athugasemdi Guðlaugs Þórs eigi ekki við rök að styðjast. Kostningi í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík hefst á morgun og líkur á laugardag. Í dag er því fagnað á Hvammstanga að 2 ár eru liðin síðan 23 sírlendingar settust þar að. Formlegri aðstoð við hópinn er nú lokið og nú teljast þessir nýbúar fullgildir íbúar á Hvammstanga. 13 börn er í þessum fjölskyldum og það hefur verið gaman hjá þeim í dag. Hvernig gengur að eiga heima á Hvammstanga? Gott. Þetta er gagga gaman. Hvað gerið þið á daginn á Hvammstanga? Að leika okkur með vinum. Hvað áttu marga vinna á Hvammstanga? Gerið daginn. Segðu mér aðeins hvernig lífið er, hvað þú gerir á daginn? Ég átti líka við vinkonum mín, ég er allt gaman, ég er allt bara mamma mín, ég er allt bara gaman. Ert þú að tala með vini þína heima í Sýrlandi? Stundum. Hvað hefur verið erfiðast? Að ég get ekki hitt að gamla mín vinur. Hvernig hefur þið gengið í skólanum? Ágúst Ólafsson er á Hvammstanga. Yfir þessum fjölskyldum gengist vel að aðlagast lífinu í bænum. Já, búið það ekki að sjá annað, allavega með að hvernig stemmingin er í dag að þessu fólki hafi gengið vel aðlagast hér og ágreinir orðið mjög mikið að vinnum og talar orðið góða íslensk eins og við heyrðum hjá börnunum að náðan en ég komið með 2 góða viðmælendur. Hvernig hefur eitthvað gengið á Hvammstanga? Bara mjög vel hér í Hvammstanga, bara góða fólk og góða borg og allir hér mjög gott og bara mjög skemmtilegt hér í Hvammstanga, ég og fjölskylda mín. Þau voru 2 ár liðin og prógramið eitthvað er búið, hvað tekur nú við? Bara mér langar búa hér í Hvammstanga, bara Hvammstanga besta og líka mér langar læra íslensku meira og meira og líka ég ætla skrá og hjúkrunarfræðingu. Langar læra hér á Ísland, ég vinna í spítalann á Sýrlandi svona og mér langar gera svona í þessi Ísland. Bara mjög gott. Jóna,
hvernig svona lítið þið á þennan hóp? Eru þetta orðnir bara íbúar hér? Já, sjálfsögðu eru þið íbúar hér og hafa verið það sem þau komu. Þau eru búin að taka fulla þátt í samfélaginu og eru, þau eru öll komið vinnu, þau eru búin að taka bílpróf og hér er fyrsta fjölskyldan búin að kaupa sér íbúð. Og þau eru mjög ánægð og vilja bara vera áfram á Hvammstanga sem mjög ánægilegt fyrir okkur fyrir þetta gefur samfélagin okkar hérna mikið gildi. Heldur það allur hópurinn muni búa hér áfram núna þegar þessu prógram er lokið? Ég vona það en líklega ein fjölskylda sem er farin og en aðrir ætla allir að vera hérna áfram. Við erum áfram með fjóra fjölskyldur sem ætla að setjast hér að. Takk kærlega fyrir þetta og... Þá segir þetta gott hérna nú þessari íslensk-sýrlensku veislu hér á Hvammstanga. Takk fyrir það, Ágúst. Nýja handritamálið verður tekið fyrir í Kastljósi hér að loknum fréttum. Menntamálaráðherra vill að Danir skili íslendingum fleiri handritum en það eru skiptaskoðanir. Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræðir við Má Jónsson, sagnfræðiprófessor og Guðrúnu Nordal, forstöðumann Árnastofnunar í Kastljósi hérna á eftir. Og við ætlum að segja ykkur frá veðurhorfum, austan 13 til 20 metrar á sekundu undir Eyjafjöllum í kvöld og nótt og gul viðvörun í gildi þar til klukkan 9 í fyrramálið. Suðaustan 5 til 13 á morgun, skýjaða mestu og víða rigning á köflum. Einkum sunnan og vestanlands, hiti 9 til 18 stig hlýjast fyrir norðan. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson heldur utan um íþróttirnar í kvöld. Íslenskar íþróttakonur gerðu það gott á Evrópumóti fatlara í frjálsíþróttum í Póllandi í dag. Helena Sverrisdóttir, Íslandsmeistari körfubolta, segist vera einn örfárra íþróttamanna sem tók keppnishléi vegna koronaveirunnar fagnandi í vetur. Íslenska karlalandsliði fótbolta gerir sig klárt fyrir leik við Færeyjar í Þórshöfn á morgun. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu að til fréttana í lokin, Marek Mosiski var ákærður fyrir brunan á Bræðaraborgastíg var í dag sýknaður af kröfu refsingu en verður vistaður á öryggisgeðdeild. Þriðjungur sjálfstætt starfandi geðlækna kominn á eftirlaunaaldur og margir sjá sér ekki fært að hætta því þeir geti ekki vísað sjúklingunum annað. Átta flokkar hafa komist að samkomulagi stjórnarsamstarfi í Ísrael sem virðist hafa að markmiði að koma að forsætisráðherranum Benjamin Netanyahu frá völdum. Netanyahu hvetur þingmenn til að stöðva það sem hann kallar stór hættulega vinstristjórn. Dönsk yfirvöld geta sent flóttafólk til dvalar í landi utan Evrópu samkvæmt nýsamþykktum lögum. Dansku þingmaður telur að þetta verið til þess að fólk hætti að koma til Danmerkur í leita alþjóðlegri vernd. Mikið fjör höfum við á Hvammstanga í dag þar sem að haldið er upp á 2 ára veru sýrlenskra flóttamanna þar og við vorum í beinni útsendingu frá Hvammstanga hér rétt á undan. Birta Björnsdóttir flytur ykkur næstu sjónvarpsfréttir klukkan 10 og Anna Lilja Þóðrisdóttir flytur útvarpsfréttir á sama tíma. Við minnum á að það eru alltaf nýjar fréttir á rúv.is allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið og verið sæl.